18 lipca. Święto włosów w Sieradzu. W Sieradzu trwa święto włosów. To wyjątkowy festiwal, który od 2009 roku łączy sztukę fryzjerską, modę i muzykę. Festiwal powstał jako wydarzenie inspirowane kreatywnością artystów. Podczas imprezy można oglądać niezwykłe fryzury, pokazy mody i koncerty. Święto włosów przyciąga mieszkańców oraz gości z Polski. To kolorowe wydarzenie pokazuje, że fryzjerstwo może być także sztuką.